Patturu turu begore, mui bhikkhu songhore bondona janangor. Te tumi bege hobor po, je hobor peye ago, amar bhikkhu songhor ekko member, bhikkhu Jyoti Bongso goto major 29 tarik Arunachal Pradesh, Dayono Hiyongot iyot mara pojje. Bottomane te thaide Golokpur Nabajyoti Buddho Viharor, sidu tare coffin-ot raga oye. Debabor weather gom thele ba poristiti bekkani dol thele malen, ejette 20 tarik May mas 2024, sedi je sombar poribo. Te bhikkhu songho aro dayok dayika bekkune milinei tare ses bidai Golokpur Nabajyoti Buddho Viharo daha gajjo se somare tar udije punyo hormo guri diya obo. Senottei Jyoti Bongso bhantere ses sroddha janebatte aro onusthanan success guribatte generally bhabe Arunachal Pradesh, Tripura, Mizoram aro nanan jagalat jidukkun Changma agon, bekkunottun mui hamedi hodai aro tengadi ujei ebatte bhikkhu songho aro celebration committee torobottun mui hujuli gorongor. Aro jar jar torobottun huji mone sroddha dan nijor sombole tumi di pariba. Mui iyot Golokpur Nabajyoti Buddho Viharor oddhokko sroddheyo Arya Bongso Bhanter account, PhonePe, Google Pay number dilung, siyot je jeddur paro sroddha dan dinei sohojogita guri pariba. Aja gorong tumi bekkune share gurinei janajani guri pariba ei hodagan. Bekkune gom thago, sabbe satta sukhita hontu. Hattan oboladi jogo ekjone.